Ӟечбуресь, студиын Валентина Русаева. Дыр вуиз шаерысь иворъёсын тодматскыны. Нош кутском котьку сямен ик валтӥсез бордысен. Туннэ элькунамы Финляндиысь делегация вуиз. Куноосын трос пумо огъя ужан ӧръёс сярысь кенешемын вал. Вуоно арлы коньдэт нырысетӥ лыдӟемен кутэмын. Туэен ӵошатыса, бюджетлэн доход люкетэз 20 миллиард манет луоногес. Ужан тӥрлык быдэс дуннеын одӥгез устоез луэ. Уж адямитэк быдэсъяське. Таӵе луонлыкъёсын завод усьтӥськиз Уваын. Шаерамы пиналъёсты нырысетӥ классэ гожтон амалъёс воштӥськизы. Вералом, кыӵеесь выльдӥськонъёс но ма муген соос кутэмын. Туннэ элькунамы Финляндиысь делегация вуиз. Куноос эскеризы, кызьы ортче шаерамы жуг-жагез утялтонъя реформа. Та ужез Европаысь куноос туж умоен пусйизы. Туннэ соос усьтӥзы нимысьтыз экопункт. Татчы вайыны луоз вуж газет-журналъёс, пластик но пияла ӟенеликъёсты. Ужан тӥрлык Финляндиын поттэмын. Азьланяз таӵе техника Россиын туж трос луыны кулэ луоз. Бичаны сое ӵапак асьме элькунамы луысал. Та сярысь кенешон мынӥз ни Элькун тӧроен. Со сяна, Удмуртиын ужа кык ТОСЭР. Отчы интыяськыны быгатозы финн но удмурт огазеяса кылдытэм компаниос. Соослы чакламын юрттэт. Со сяна, азинтоно туризм удысэз но, пусйиз Элькун тӧро. Туннэ ужаны кутскиз Кун Кенешлэн 18-тӥ сессиез. Солэн одӥгез валтӥсь ужпумез — элькунлэн вуоно арлы коньдэтэз. Бюджет нырысетӥ лыдӟемен кутэмын. Со но сессиын эскерем мукет ужпумъёс сярысь Светлана Пикулева. Табышъёс 70 миллиард манет, уже кутон люкет 69 миллиард. Коньдэтлэн сыӵе валтӥсь лыдпусъёсыз юнматэмын нырысетӥ лыдӟемен. 74 процентэз уксё мыноз уждунлы но мукет мерлыко тыронъёслы. Валамон, экономикаез азинтыны ӧжытгес кыле. Но со понна бюджет уг пыкиськы пунэмен басьтоно уксё вылэ. Уже кутыны чакламын сое, мар вань. Кыкетӥ лыдӟонлы федерал юрттэтэз возьмало на. Чакласьком на, сизьым но жыны миллиард уксё ещё лыктоз на, чтобы сыӵе самый направлениосты, социальный направлениосты пытсаны. Со и национальный проектъёсты, со и тырыны, шуом, заработной платаез, и, конечно же, поддержать карыны экономикаез, в первую очередь, шуом, гуртысь хозяйствоосты, со отын тырмыт пока ӧвӧл. Сессиын энергетик юонъёсты быдэ вуымтэослы вузанэз дугдытон сярысь катэз юнматӥзы. Та выллем катъёссы ужало ини Россиысь ог 30 улосъёсын. Удмуртиын закон выль арысен ужаны кутскоз. Таӵе суретъёсты быдэ вуымтэослы вузасьёслы бадӟым штрафъёс чакламын. Нош ваньмон дырез депутатъёс пайдаен ортчытыны ӵекто. Солы юрттыны быгатоз волонтёрство сярысь выль кат. Закон та движенилэсь шаерамы огъя сӧзнэтсэ юнматэ. Со нырысетӥ лыдӟемен кутэмын. Со понна лэсьтӥське, чтобы ваньмыз системаен мед ужалоз шуыса. Асьмелэн али элькунамы кылдытӥсько ресурсный центръёс, соос кылдытэмын ини куд-ог муниципал кылдытъёсын но, вань республиканский сыӵе ресурсный центръёс. Соослы висъяське коньдон федерал центрысь но, и соин валче асьмелэн туж умой луоз, куке луоз асьме катмы, кудӥз ваньзэ сое огазея, шуом, и сётэ инъет. 18-тӥ сессия ужзэ азьланьтоз 10-тӥ толсуре. Соку ик элькунлэн бюджетэз быдэсак кутэмын луыны кулэ. Светлана Пикулева, Василий Хохряков, «Иворъёс». Выль завод усьтӥськиз Уваын. Со тэлен ужалоз. Тодады вайто, та ӵектос одно ик быдэстоносыз пӧлы пыртэмын вал промышленностья но вузкаронъя министерствоен. Пайда ваньмызлы. Кылсярысь, усьтӥськем предприятилы капчиятонъёс чакламын, нош элькунлы выль ужан интыос но бюджетэ лыктӥсь вытъёс. Выль предприятиез усьтыны татын кема дасяськизы. Ужан тӥрлык быдэс дуннеысь одӥгез устоез луэ. Ваньмыз сямен уж адямитэк быдэсъяське. Солэсь мынэмзэ 12 видеокамераос чаклало. Нош ужан тӥрлыкен кивалтӥсь пульт самолётын кадь. Али предприятиын 66 адями тырше. Но та дырлы проектлэн нырысетӥ люкетэз гинэ быдэстэмын. Вуоно арын предприяти эшшо но паськыталоз на. Больше я рад тому, что то, что сейчас они имеют объём, это не предел. То есть рынок гораздо больше, практически в два раза готовы. Рынок готов потреблять, это означает, что задача перед командой Удмуртии завоёвывать для предприятия рынки сбыта. Уваысь продукциез вуттыны чаклало Ираке, Иранэ, Сирие. Вераны кулэ мукетсэ но. Али бадӟым саклык висъяське кунгож сьӧры огшоры коръёс медам кошке шуыса. Отын мед вузаськоз дорамы ик лэсьтэм продукци. Вуоно арын кышкытлыктэм но вылӥ ӟечлыко сюресъёс йӧскалык ӵектосъя выльдыны чаклам сюресъёсъя контрактъёс кутэмын ни. Туэ уж кагазъёсъя ужез вазь быдэстыны пӧрмиз, озьы бере предприятиос ӝегатскытэк лэсьтӥськон материалъёс басьтыны, ужан график кылдытыны быгатозы. Транспортъя но сюрес возёсъя министрлэн Алексей Горбачёвлэн верамезъя, вуоно арын 800 миллион манетлэсь ятыр уксёлы ужъёс быдэстэмын луозы. Выльдыны чакламын сюресъёслэн 19 люкетъёссы, оглом со 80 иськемлэсь ятыр луоз. Калыклэн кичӧлтэмезъя Якшур-Бӧдья ёросысь Мукши гуртын вуоно гужем тыметсы но солэн котырыз уката но шулдыр луыны быгатоз. Воштӥськонъёсты возьмало ни кызьы нылпиос, озьы ик чорыгасьёс. Светлана Добрякова гуртоослэсь мылкыдъёссэс тодӥз ини. Нельзя таӵезэ кутылы. Чорыганэн герӟаськем катъёсты Евгений Широбоков ӟеч тодэ. Чипейлэн кузьдалаез 32 сантиметрысен луыны кулэ. Евгений тол чорыганэз яратэ, дыр шеде ке, ялан татын, йӧ вылын. Мукши тымет котькыӵе вакыт чебер, шулдыр, шуэ. Гужем татын бадӟымесь воштӥськонъёс луыны кулэ. Тыметэз сузялозы, шуо. Утялтысалзы ке, туж умой луысал, шулдыр луысал, чылкыт пруд луысал, чорыгез но луысал, шулдыр интыез но, али всё турын басьтэмын со прудын. А кызьы утялтозы, тупатозы, шуо? А уг тодӥськы, уг тодӥськы, та сузялозы дыр, лэзёзы, прудзэ сэре сузялозы ла, озьы шуизы но. Места туж шулдыр, чорыгез лачак. И чорыган уг лу, турын басьтэмын. Турынэн уг лу чорыганы. Кылӥды-а ни татын прудэз выльдозы шуыса? Кылӥмы. Умой луоз дыр-а? Ну, туж местаез умой. Чорыгасьёслэн верамзыя, азьло аръёсы гужем тымет котырын юр-яр улэ вал. Татын пиналъёслэн пыласькыны, шутэтскыны яратоно интызы вал. Нош али сумет басьтэмен куараос уг кылӥсько. Инициативное бюджетирование программа сярысь тодэмзы бере, гуртоос огкылысь луизы тымет котырез шулдыртыны. Малпаськом ӧжыт пыласькон типалзэ хоть сузяны, ӧжыт сыметсэ октыны, ворттыны, вообще утялтыны, малпаськом песок вайыны, шутэтскон инты мед луоз шуыса, пляж, ӟуч сямен вераса, озьы ведь. Сэре кыӵе ке но переодевалочный кабинаос кулэ, туалет кулэ татчы обязательно. Со сяна чыпетэз тупатозы, со вылтӥ сюресэз ӝутозы-паськытатозы. Та дырлы проект кылдытэмын, эскерыны келямын. Тӥрлыкын сое умоен лыдъязы ке, калыклэсь 150 сюрс манет люкалозы. Со мында ик уж бергатӥсь ватсаны мылкыд кариз ини. Уксё чакламын муниципал кылдытэтлэн бюджетысьтыз но. Миллион манет висъяны быгатозы элькунысь но. Зэм но, Мукши тымет йӧ улын но чебер, кужмо адӟиське. Уката но котырыз чыдонтэм шулдыр. Азьвыл аръёсы тымет котырын Тройча празднике люкаськыса шулдыръясько вылэм. Со сям-йылолэз гуртоос выльдэм тымет котырын улӟытыны малпало. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Удмуртиын пиналъёсты нырысетӥ классэ гожтон амалъёс воштӥськизы. Электрон сервис табере одӥг гинэ куриськон кутоз. Нош азьвыл куд-огъёсыз анай-атайёс одӥг нылпизылы ог 50 заявлениос гожъязы. Лена Слесарева азьланьтоз. 10, 9, 8, 7. Та покчиос али нылпи садэ ветло ай, но быгато ни лыдӟиськыны, лыдъяськыны, гожъяськыны. Нылъёслы но пиослы юртто нимысьтыз курсъёс. Соос отын быдэс ар нырысетӥ классэ мынэмзы дорозь дышетскозы. Нош школаосы гожтӥськыны луоз вуоно арлэн кутсконаз. Чакламъёсъя, тросэз анай-атайёс куриськонъёссэс вотэс пыр келялозы. Солы луыса ик арлы быдэ сямен шугъяськонъёс кылдозы лицейёсын но гимназиосын. Кузебай Герд гимназие одӥг интые ньыль-вить куриськонъёс вуо. Дышетсконниосы пырон понна али анай-атайёс яке компьютер сьӧрын пуко, кнопказэс зӥбыны тыршо, яке сыло очередьын. Конкурсмы милям гимназие пырыны тото бадӟым. Садикмы милям тани вӧзамы ик вань, Коммунарын но, Петроваын но, соос сразу быгато пырыны милям гимназиямы. Анай-атайёс таӵе черодъёсын сылоно луо пиналзэс нырысетӥ классэ сётон понна. Одӥг нунал гинэ уг, кӧня ке уй-нуналъёс ӵоже. Та черодэн ӵош гожтӥсько кун услугаосъя порталын но. Но электрон сервис секундскын 300 куриськонэз гинэ кутыны быгатэ. Пырисьёс тросгес луо ке, куашка. Но со герӟаськемын паймытӥсь учыръёсын но, пусъё министерствоын. Кылсярысь, одӥгаз Ижкарысь школае одӥг пиналъя 50 куриськон гожтэмын вал. Табере озьы карыны уз пӧрмы ни. Сервис выльдэмын. Одӥг анай-атай одӥг пиналлы одӥг гинэ куриськон гожтыны быгатоз. Всё это для того, чтобы в системе не было сбоев в первую очередь, и чтобы не было такого наплыва разом на одну школу. То есть сейчас один родитель, одно заявление в одну школу в один день. Никаких дополнительных документов подцеплять на портале не нужно, сканов. То есть максимально упрощена вся эта процедура. Сервисэз выльдӥзы шаерысьтымы айтишникъёс. Со выль амал луэ, кутӥськоз дорамы гинэ. Со сяна, сервис кужмогес но луоз. Табере со пыр секундскын 2000 куриськонъёс ортчыны быгатозы. Вераны кулэ, вуоно арын нырысетӥ классэ мынӥсь пиналъёс 23 сюрс луозы. Лена Слесарева, Василий Хохряков, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Удмуртия пӧртэм выжыысь потэм адямиосыныз соослэн тупаса улыны быгатэменызы аспӧртэм луэ, вераз Элькун тӧро йӧскалык политика министерстволэн юбилей ужрадаз. Туэ та ведомстволы 25 ар тырмиз. Йӧскалык политика уж элькунын 90-тӥ аръёсы кутскиз, соку элькун кивалтэтын комитет кылдытэмын вал, бӧрысь министерство. Вераны кулэ, министерстволэн ужез, оло нош, уг но адӟиськы, но со озьы ик луыны кулэ, уго пӧртэм выжы калыкъёслэн тупаса, керетытэк, эчешонъёстэк улэмзы чапак министерстволэн ужамезлэн емышез луэ. Туннэ элькун министерстволэсь адӟем каро Россилэн мукет улосъёсаз, уго бадӟым опыт люкаськемын. Дорамы вордӥськемын но быдэс кунлы тодмо луэмын ӵектосъёс, со этнография диктант, пельняньлэн дунневыл нуналэз но мукет. Ижкарын быдэс Россилы синмаськымон но усьтэмын но ужа Эшъяськон юрт. Удмурт кыллэн нуналызлы сӥзьыса пӧртэм пумо ужрадъёс ортчизы. Инлыксы но соослэн пӧртэм вал. Кылсярысь, удмурт калыклэн узыр кылёсбурез. Сое утён сярысь кенешизы элькун кивалтэтын. Пумиськонэ вуэмъёс пусйизы: туннэ шаерамы удмурт кылэз азинтонъя но сое паськыт вӧлмытонъя уж радъямын ни. Но бадӟым ужпум сылэ тодос сэрен ӧнерчиосты дасянъя, уго уг тырмо учебникъёсты гожтыны быгатӥсь, вузъёсын дышетыны дась ӧнерчиос. Ярослав Семёнов вераз, вуоно арын элькунлэн кунлык басьтонэзлы 100 ар тырмон улсын тросэз ужпумъёс сэртэмын-пертчемын луыны кулэ. Телевизоре сюризы, озьы малпанзэс быдэстӥзы. «Удмуртия» телерадиокомпаниын радъяськись журналистикая курсъёсын дышетскисьёс асьсэды нуись ведущиын интыын эскеризы. Со сяна, соос тодӥзы, мар одно ик быгатыны кулэ журналист, кызьы берга суфлёр но трос мукет ватосъёсты. Ымнырез чеберман арбериос журналистлэн но ужаз кутӥсько. «Удмуртия» телерадиокомпаниын радъяськись вуоно иворчиослэн курсъёсазы валэкто, кызьы шонер буяськоно телевизор экранысь умой адӟиськон понна. Телевизоре сюрыны лель малпанзэ быдэстӥз Ольга Иванова. Нылпи садысь визьнодась ассэ эскериз журналист ужын, соку ик бурдъяськиз. Ми тани потам вал выездъёсы, съёмка сниматьтылӥмы, дышетӥзы, кызьы вопрос сётыны. Тунсыко вал ветлыны, сниматьтыны, тани Шарканэ асьмеос ветлӥмы. Отын сниматьтӥм сюресъёссы сярысь. Тут тани кыӵе проблемаос вань, озьы ик сниматьтыны тоже интересно. Это педаль называется. Ну, работают с педалью. Нажимаете, поднимаете, ну, что-то с педалью пошло не так, и мы поэтому работаем с мышкой. Мар со суфлёр, кызьы ужало иворъёсты нуисьёс, валэктэ Марина Баль. Телеканалысь яркыт кизили та удысын 17 ар ини тырше. Самая большая ошибка, когда человек садится первый раз, вот я тоже это помню, оттараторить, побыстрее отвязаться, главное не ошибиться, прочитать. Но на самом деле не это важно. Нош валтӥсез — аслыд валаны, мае тон лыдӟиськод, вера Марина Баль. Кык толэзь ӵоже кыстӥськись курсъёсын нылъёс но пиос радиоын меӵак эфирын асьсэды нуисен эскеризы. Озьы ик куара бордын ужазы, дышетскизы монтажлы но камераен ужаны. Интервью басьтъяны, туж со мыным кельшиз. Мынам больше потэ луэме оператор, малы ке шуоно со ветлэ, ну, репортаж сниматьтэ, ваньзэ новойзэ усьтэ аслыз. Трос выльзэ усьтӥзы та курсъёсын дышетскисьёс, кинлы ке камера азьын ужаны тупаз. Вуоно иворчиослэн валамон сюлмаськонзы шӧдӥське, шумпотонзэс но ватэмзы уг луы. Уго телепавильонын пиштӥсь тылъёс азьын зэмос нуисен нырысьсэ эскеро. Я считаю, что ведущим вообще может стать каждый, любой, кто умеет вообще говорить и которого понятно, когда он говорит. Просто нужно быть готовым к тому, что ты можешь работать очень допоздна, потому что эфиры бывают поздно, или ты можешь работать очень рано, потому что они бывают ранние. Нужно быть готовым к нестандартным ситуациям. Телевидение засасывает и не отпускает. Оло, та курсъёсын дышетскисьёсты но телевидение удыс Маринаез сямен ик сьӧраз кыскоз но валтоз. Вероника Ваулина, Юрий Егоров, «Иворъёс». Таӵе иворъёс дасязы тӥ понна удмурт редакциысь журналистъёс. Выльёсыныз тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ!